Juste en Persiv Tong. C'est vrai que le paradoxe, c'est que ça a été la cassette la plus vendue de l'océan Indien dan so lepok. Mo pa kone eski sete enn premier par rapor a bann sega ki'nn presed li, tousa, e sete enn fenomenn, me paradoksalman osi, zisteman, li pa'nn raport otan a bann dimoun deryer. Donk, vwala. Ou ti kapav koz inpe lor la. Ben, se vre ki se konsidere kouma sel la pli vandi, ti pe zwe partou. Me an pou pou tou, mo kapav dir zordi laverite, 37 an apre, inn gagn nek 10 000 roupi. E kan ou panse enn kaset pe vann 35 roupi, mwa, mo'nn prodwir li, mo'nn pey tou fre avion, La Réunion, mo'nn pey tou. E telman ti etiket, mo'nn donn tou a Kaya, li, pou partaz ek bann mizisien. Mwa, mo pa'nn pran nanye. E parski alepok pa ti ena Lamaza, e kom kaset, kan ou fer kopi, Lamaza pa kone konbien kopi ou'nn fer, pena tenb Maza lor la. Donk, li kapav fer otan. Me selman kan li dir nou, inn vann nek sa, donn nek 10 000 roupi, be, li pa zis. Donk, vu le nombre de cassettes vendues, e malerezman, se apre lamor de Kaya ki mo'nn al ankour, e nou finn gagne. Donk, bann dimoun ki'nn dir mo'nn kokin Kaya, e sa, mo reste dan enn kanpman. Kaya sort dan enn site Roche Bois. Mo fami bourzwa, mo papa mazistra, mo pe mars ek enn rasta. Se mwa ki'nn sakrifie boukou de mo lavi personel, zordi mo kapav dir, vwala, mo ti selibater lepok, mo ti zwenn Kaya, mo ti ena 26 an, mo'nn kit li, mo ti ena 29 an. E sa, se sa ki'nn bles mwa leplis, ki mo'nn kokin Kaya, se poukwa mo'nn al ankour apre so lamor kont le distribiter e nou finn gagne an Kour Siprem. Li ti pe ekrir so bann text lor papie oubien li ti memoriz tou? Kouma li... Lor papie. Seki mo sagrin, ena mo ena isi, e seki mo sagrin, apre, enn sel fwa li ekrir mwa enn let, zame li ekrir, li ekrir sis paz, kot li rakont mwa so lavi, se enn testaman, tou seki li panse, e li dir mwa, sorry Percy, mersi Percy, e malerezman, sa ek so bann text ekri, dan sa lasam akote mwa la, lera inn vini, inn manz tou. Mo pa ti kone. E li ti ekrir tou so bann text, e li ti ena enn zoli ekritir, e ti ekrir tou so bann text lor papie. E ti pe pran bann not osi, apre, kan li ar mwa nou koze, mo donn li bann tem, mo pa ekrir text pou li, akoz li ekrir pli bien ki mwa, mo pa ekrir pou li. So lekritir, sete enn sertenn fluidite, enn poezi ki mo kapav dir natirel, li pa bizin tro al rode, e sa depann enn moman, pff, li gagn linspirasion, li ale. E se pou sa ki mo'nn gagn sans mo'nn konn Kaya avan li seleb e avan li koni.